Kitam-kitaman tiyag lang adu nga tao makumikunda nga agbiro saan na nga ikan kano isasaot ti Diyos kanayong nga magmageda ngemawan ti tiyempo da agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi bem ti biyag mo ket saan mo ako kwa agriing ka Dumaket ari gagayda di mabigbig may tanok iti posisyon kaput laing daken sirip ibagang ti sasao ti Diyos ket agkatawada ipangpangasta iti sirip ngayon ti Diyos kadakwada panunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi bem ti biyag mo ket saan mo ako pa agriing ka Biblia unaan na maarami tot kasta atu iti tatao ayatan danto ti bagida napalangwat ken natangsit na uyong taken nasubek manabuy uyaw na suki saan daan nasingpen panunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi bem ti biyag mo ket saan mo ako pa agriing ka agriing ka nagmayat nga mensahe kagab sa titi kanta kunana nga tao agriing ka iti Diyos awagan na ka when iti tunggal aldaw ay ayaban na tayo ti Apo awawagan na tayo agriing tayon ta iti tiyempo kakabsat ket lumabas ket iti biyag tayo diti rabaw iti daga paababa nga paababa ni Apo Diyos ay ayaban na tayong isuko tayo iti biyag tayo ken kuana ket daytoy nga kanta ipalagip na kada tayo kakabsat nga ti Apo ket agtuktuk nga kanayon iti ruangan iti puso iti tunggal maysa kada tayo when amin tayo ket kasapulan iti Dios agsipud da tayo ket managbasol adang naiyaw-awan tayo gapo iti basol ta kunana nga rod iti sao ti Apo ijay Romans 3:23 nagbasol amin a tao ket nagkurang da iti dayag ni Apo Dios so kunana ijay nga amin tayo ket nagbasol so kahit nga sawon kakabsat awan iti mailaksid
awan iti uray maysa nga agkuna nga awan iti basol na. Kitamuyo kadi gapu iti basol adda nga naisina tayo iti Apo nya. Ket kuna nagamin isay Romans 6:23 nga iti supapak iti basol isu iti ipapatay ngem iti ididjaya ni Apo Dios kada tayo ket biyag nga agnanayon a masapulan mismo iti anak na nga ni Apo Jesu-Kristo. Patay kakabsat iti supapak iti basol. Dito nga patay ditoy ket na espirituan nga panakaisina iti Apo. Kano saan nga maisubli daytoy nga na espirituan apan nakaisina. At danto kakabsat nga agnanayonan nga maisina tayo iti Apo. Nga magyaman tayo iti Apo, tada iti inarabit na iti problema tayo nga basol. Isu iti panangited na iti kakaisuna nga anak na nga ni Apo Jesu-Kristo. Anatay iti cross para kada tayo. Isu nakit natay inbaklay na dagiti basbasol tayo sa jay ket isu na iti nailansa, isu na iti nagrigat tapno da tayo nga managbasol ket maikan iti agundaway nga maisalakan tapno da tayo nga managbasol ket i-rescue na manipod iti nakakaskas ang kuma nga resulta daytoy nga basol tayo isu iti biyag nga tuok ijay infierno. Magyaman tayo ti Apo kakabsat ti Dios na imbaglaunay ket ti awis na kada tayo itatakas ijay kanta nga kinanta tayo tao agriing ka ti Dios awagan na ka. Wan ididjaya ni Apo Dios ti panakaisalakan ken kakabsat ita nga gundaway. No kayat mo nga isuko iti biyag mo nabannog kan nga agbibiyag iti panagbasol. Itatan iti oras iti panakaisalakan. Isuko mo iti biyag mo iti Apo. Ipaay mo iti biyag mo iti Apo. Nya talikudamon dagita nga basbasol mo ket pagbalinamon nga Dios ken mangisalakan ni Apo Jesus iti biyag mo. Tapno iti kasta anyaman iti mapasamak, anyaman ti umay nakapadasan, umay man ni patay madamdama, sigurado ka nga apan ka iti sidong ni Apo Dios agsipud taadda nga insuko mo ti biyag mo ken kuana, inted mo ti biyag mo ken kuana ket babaan iti pamati adda na inawat mo ni Apo Jesus ti tabiyag mo. Kahit kung nga ibaga John 14:6 kunana siak ti dalan ti pudno ken iti biyag awan iti makaapan iti Ama no di magna kanyak. Kuna iti sao ti Apo kuna ni Apo Jesus siak laeng ti dalan sanangin baga nga siak ti maysa kadagiti daldalan no di ket kuna na siak laeng iti dalan. Kahit nang asawan, awanan iti sabali nga dalan nga pagturungan wenno agturong ijay langit no di ni Apo Jesu-Kristo laeng. Iso kakabsat nga itat nga gundaway, mamati tayo iti Apo, mamati tayo kini Apo Jesu-Kristo, isuko tayo iti biyag tayo kini Apo Jesu-Kristo, ta iso na laeng iti dalan nga agturong sa dilangit, tapno iti kasta, no matay tayo man madamdama, no umay man ni matay madamdama, ammo tayo kung sigurado tayo, nga apan tayo sa dilangit. Ket iti karit ko kada kayo nga rod, ket no awan pay iti tiyempo, nga insuko iti biyagyo iti Apo. Now is the time of salvation. Isuko yung dayta nga biyagyo ket akseptaran yun ni Apo Jesus kas mangisalakan ken Dios yo. Ket no kayat yung nga isuko ti biyagyo ken kuana mabalin kayo nga kumararag itatamot laeng iti ababa nga kararag nga panangidaton yo dayta nga biyagyo ken ni Apo Jesus. Nalakalaeng itaramiden nyo, dumawat kayo iti pamakawan, talikudan nyo amin nga baspasol yo, ket isuko iti biyagyo ken kuana, lukatan nyo ti ruangan iti puso yo, ket pastriken yun ni Apo Jesus iti biyagyo, ket pagbalinan nyo iso na nga Diyos ken mangisalakan nyo, babaen iti pamati. Kakabsat, kuna iti kanta, tao, ti Diyos awagan na ka, agriing kan, agriing tayon. Now is the time of salvation. Madaydayaw iti Apo, sapay kuma, na dayto nga kanta, ken ti ababa, nga mensahe, nga naibingay ko kada kayo, ket mangted iti karit, mangted ti pagpanpanunutan, tapno iti kasta, ket si kayo,
ken siya ko maamin tayo nga makangeg daytoy nga mensahe ket maadaan tayo iti panagpanunot ket ag decision tayo nga talagan nga isuko iti biag tayo iti Apo. Ket alangarod kakabsat iti maminsan daytoy iti kabsatyo Pastor Severino Aquino Jr. ket daytoy iti ang probinsyanong pastor YouTube channel. Iti maminsan ti Dios ti agngina kada kayo. Amen.